Apolisi ku Limbe ati akufufuza imfa ya mmodzi mwa madotolo aku Queen Elizabeth Central Hospital, Queens QECH, mu mzinda wa Blantyre, Dr Victoria Bobe, omwe aphedwa ndi achifwamba kunyumba kwawo kuchigumula mu mzindawu. Mneneri wa polisi ya Limbe, Aubrey Singanyama, watsimikizira nkhaniyi kuno ku MBC. Padakali pano apolisi ku Blantyre akusaka anthu amene achita chipongwechi. Dr Victoria Bobe, omwenso amaphunzitsa ku Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, aphedwa ali ndi zaka 33 zakubadwa. Asinganyama akufotokoza. Kuno ku Limbe Polisi tili ndi ripoti. Ndizoona ndithu kuti mzimayi wotchedwa Victoria Bobe, azaka 33, ochokera muzi wa Magumbo, mfumu yakulu Mkaya, mboma la Balaka, iwowa usiku wathawu aphedwa ndi anthu achiwembu, anthu aupandu amene anakwanitsa kuthyola nyumba yawo ndi kuwawombera amayi amene wa nyumba mwawo. Ndiye kuno ku polisi titalandira ripoti, tathamangira kumalo kumeneko, kumene pakadali pano kafukufuku ali mkati kuti tidziwe chitsatane satane kuti anthu amene ndi ndani, tingakwanise kuwagwira motani, komanso tidziwe kwenikweni kuti kwenikweni kuti chinachitika ndi chani. So pakadali pano ife ngati apolisi tili mkati mopanga kafukufuku, koma ndizosimikiza ndithu kuti tataya moyo wa mayi Victoria Bobe kudzera mu njira ya upandu imeneyi. Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwa tsatane tsatane, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Enoch Chihana, watsimikizira anthu m'boma la Chitipa kuti boma ndilodzipereka kusintha bomali ndi kutukula miyoyo ya anthu. A Chihana, polankhula pa zokambirana ndi magulu okhudzidwa, ati izi zitheka kudzera mu zitukuko, kuphatikiza kukonza misewu, zipatala komanso chisamaliro cha ogwira ntchito m'boma. Musasecheyo walemba ripotili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Enoch Chihana, anayamba ndi kupereka uthenga kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wothokoza mafumu ndi anthu akuchitipa powakhulupirira kuti abwererenso mboma. Achihana atinso Profesa Mutharika aonetsetsa kuti anthu akuchitipa akulandira zofunikira zonse monga maboma ena kuti chitukuko mbomali chipite patsogolo. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati, mwachitsanzo, anthu onse omwe ali pa chiopsezo cha njala alandira chimanga chomwe boma layamba kale kuchipeza. Iwo awonjezera kunena kuti zitukuko monga msewu wa Chitipa Ilomba, wa Nyika Nthalire Chitipa komanso ntchito yomanga zipatala zikwaniritsidwa ndi utsogoleri omwe ulipo pano. Iwo ati izi zithandiza kusintha miyoyo ya anthu, zomwe zingathandizenso kuti atenge gawo mokwanira pa chitukuko cha dziko. Misewu imene ndiofunikira kwambiri chifukwa muona msewu wa Chitipa Ilomba ndi msewu ofunikira kwambiri chifukwa timapita ku boda kwa anzathu, ndi anzathu anapanga kale, kwatsala ife. Msewu umene si wautali, 31 kilometers. I think pafunika kuti iboma tichitepo kanthu kuti msewu umenewu tiumalize, and ndikudziwa kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ayikapo nzeru pa msewu umenewu. Ine ntchito yanga ndikachita ripoti zomwe ndaona kuno. Secondly, ndi msewu wa Nthalire Chitipa Nthalire Rumphi Road, ni msewu ofunikira kwambiri, and msewu umenewu takhala tikukamba administration after administration, administration after administration, koma ndikuona kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayikapo nzeru pa msewu umenewu, and very soon tibwera ndi mayankho tipanga bwanji. Koma panabwera idea yabwino chifukwa ukoko akupusha pang'ono pang'ono, ndi amaganizaso kuti atayambaso kuno kuti akumane pakati, which means kunonso apange benefit, the other side apangenso benefit. Poyankhula kumbali yawo, Senior Chief Mwaurambya yati anthu a mbomali anachita chisankho chosintha boma ndi cholinga choti anthu apulumuke kumavuto omwe dziko lino lakhala likukumana nawo. Iwo atinso kusayikapo chidwi kwa atsogoleri akale kunachititsa kuti anthu asakhale ndi mwayi wopeza zinthu zofunikira pa moyo wawo. Musasecheyo, MBC, Chitipa. Nduna yofalitsa nkhani, a Shadrack Namalomba, ati ophunzira omwe sadzipereka ndalama ya mayeso ndi okhawo a msukulu zaboma. Malinga ndi Namalomba, ophunzira a msukulu zomwe sizaboma kawirikawiri ali ndi kuthekera kumapereka ndalamazi. Anamalomba alankhula izi pamene pali madandaulo kuti boma lichotsenso ndalama za mayeso msukulu zomwe sizaboma. Poyambirira Lolemba mnyumba ya malamulo, phungu wa dera la Ntchisi South anayamikira boma kamba kuchotsa ndalama za maphunziro zomwe ophunzira amapereka msukulu za sekondari za boma, ndi kupemphanso boma kuti lichotsenso ndalama pamodzi ndi zamayeso msukulu zomwe sizaboma. Masomphenya a President anthu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ndofuna kuti mwana aliyense apite ku sukulu, tonse ife tipite ku sukulu, chifukwa kuti dziko lino tikalisinthe, mavuto amene tikumana nawo aumphawi kuti akathe, kukakhalanso ndi Malawi wabwino wokomera aliyenseyo akakhale mmene, pofunika tonse tipite ku sukulu. Ndiye pozindikira kuti mkatikati mwathumu, chifukwa chakuperekedwa, kumakhala kuti ana amavutika kuti amalize sukulu, ife amasowa makolo kuti angapeze ndalama yakuti akapite ku sukulu. Zimenezozo ndi aliyense akudziwa ndipo tikuvomerezana. Ndiye titero kuti koyambirira kwa ndondomeko imene Professor Arthur Peter Mutharika ayika ndiyakuti mwana amene akupita ku primary ya boma, mwana amene akupita ku secondary ya boma, ana amenewo ndi amene school fees zawo boma lidzathandiza, school fees ikhala yaulere, komanso kolemba mayeso ku MANEB kukhalanso kwa ulere. Komanso tinene paja mati ku secondary ma boarding fee, ndalama zokakhalira kumene ku boarding fee sikhala yaulere, panopa sikhala. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko chakumadera akumidzi a Ben Phiri alamula makhonsolo onse omwe akulephera kugwiritsa ntchito ndalama za zitukuko kuti apereke masomphenya awo pofika Lachisanu likudzali pa 21 Novemba. Iwo anena izi m'boma la Salima pa msonkhano wa makhonsolo onse a mdziko muno. Aphiri alamulanso kuti makhonsolo onse azitsatira ndondomeko zomwe zinakhazikitsidwa zoyendetsera ntchito za zitukuko zosiyanasiyana pofuna kuonetsa kuti chilungamo chikutsatiridwa. Mwayi Mtumodzi wadza ndi zambiri. Nduna ya zamaboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumadera akumidzi Ben Phiri ati ngakhale kuti makhonsolo akuchita bwino pa chitukuko, alipo ena omwe akumachita kugula zinthu zopangira zitukuko. Iwo ati mwa zina, kuchedwa kugwiritsa ntchito ndalama, kuchita kalembero akagwiritsidwe ntchito ka ndalama ndi zina mwa zinthu zomwe zikuchedwetsa chitukuko. Iwo ati kamba ka izi, dziko la Malawi litha kulandidwa ndalama pafupifupi 34 billion kwacha za ntchito za GESD pomafika mwezi wa June chaka chammawa. Koma inu mukudziwa kuti tikugwira ntchito ndi mabungwe monga ngati World Bank, tikugwira ntchito ndi mabungwe monga ngati IFAD under trade, tikugwira ntchito ndi mabungwe angapo amene amatipatsiratu ndalama, koma ndalama zija timayenera kuti tikwanitse kuzigwiritsa ntchito. Ndiye kuli ma cases ena amene ndalama zija zikukanika kuti zigwire ntchito. Chifukwa cha chimenecho tinaona ngati tikuwakaniza Amalawi kapena tikuwamana Amalawi zabwino zimene zikanachitika, zimene akuzisowa monga zitukuko zosiyanasiyana. Ndiye tinati kuti tikonze, kodi pakuonongeka mpati, chimene chavuta nchiti, ncholinga chokuna kuti tikakonza zimenezo anthu ayambe tsopano kuona kunena kuti ndalama zimene zimabwera kuchoka ku donors komanso kuboma zingathe kugwira ntchito zokonza umoyo wawo, kuti umoyo wawo usinthe. Nchifukwa chake tapereka ndondomeko zimene tayika za nyuwani. Mbali yake, mkulu wa bungwe la National Local Government Finance Committee Akondwani Santhe anagwirizana ndi ndunayi pa zakufunika kugwiritsa ntchito bwino ndalama m'makhonsolo. Poyamba pali boma la nyuwani lili ndi masomphenya awo, ndiye tikufuna, timafuna a minister mmene afotokozera lero ma game changers amene apereka kuti ma councils ayende motani. Chachiwiri, taonanso ma council ena akuchedwa kupanga zitukuko koma ndalama ali nazo, so tifuna tikambirane zinthu ngati zimenezo kuti angathamange bwanji kuti ma project amenewa, anthu akudikirira chitukuko. Chomaliza, anthu pamakhalanso pangiro osiyanasiyana mukakumana, ena akuchita bwino, ena akutsalira, chifukwa chani? So tikokane kuti wina aliyense achite bwino. Pa mkumanowu panabwera ma bwanamkubwa komanso akuluakulu oyendetsa makhonsolo onse a mdziko muno. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Vuto lakusapezeka kwa mafuta a galimoto tsopano layamba kuchepa pamene madera ambiri mdziko muno ayamba kulandira mafuta ochuluka. Mwachitsanzo, malo ambiri omwetsera mafuta mu mzinda wa Blantyre, galimoto komanso njinga za moto zikuthira mafuta mosavuta. Izi zikuchitika patangodutsa sabata imodzi pomwe nduna ya zamafuta a Jane Mathanga ananena kuti vuto la kusowa kwa mafuta litha kamba kuti galimoto zonyamula mafuta zambiri ziyamba kufika mdziko lino kuyambira Lachisanu lapitali. James Kachepa ali ndi ripotili. Misewu yabwereranso kukhala yotanganidwa. Izi ndikamba kakupezeka kwa mafuta a galimoto madera ambiri a mdziko lino. Mwachitsanzo, malo ambiri omwesera mafuta mu mzinda wa Blantyre, galimoto komanso njinga zikuthira mafuta mosavutikira. Kupezeka kwa mafuta a galimoto kukuchitika patangodusa sabata imodzi kuchokera pa nthawi yomwe nduna yomwe imaona za mafuta Jean Mathanga anauza aphungu nyumba ya malamulo kuti dziko lino liyamba kulandira mafuta ochuluka a galimoto kuyambira lachisanu lapitali. Pano izi ndi zina mwa ndemanga zomwe ena mwa oyendetsa galimoto, ochita malonda komanso oyendetsa njinga akuyankhula. Osiyana amene makhala kuyamba ndeti makhala akuti athu anganakanirana wapata kufika pasukotira masochesochepa ndiwo kumathodzadzo kuti atende masiku angapo basi ndamene inatise mafuta apa pamene mafuta apezeka amunda ndi mitengo ikhangatitsikirapo kufa kuyamba popeza mwina takula mafuta aja ma black market modula ndeti mesa kuti ndalama mwina tisa mafuta aja ituluke ipezeso izake iso ipezeso kati kuliso ina koma apa ndeti mitengo itsike ibwera kuno bwino. Mafuta wapeza tunavutika pakatipo magona muna zikhale namba yabwino kungofika kutira kangotira basi kumapita kati makhala zinthu zonse zilipano wapanga zachita chonchi zachita chonchi ayazikupitire pananso. Enanso omwe akuthira ndemanga ndi katswiri pa zachuma komanso ndondomeko a Francis Mukafuna Mmaka. Pali uthenga wa mphamvu umene ukuperekedwa dziko lonse kuti Malawi boma ilili lili besi ya kuziwa zinthu zambiri masiku ano zimatengera mayendedwe pa mabasi, matranspoti, katundu osiyanasiyana chimanga ngakuti bwino pakhale mayendedwe osavuta angakhalenso fetereza amene ayenda kumidzi amakhala komanso anthu ambiri timati atigona mtawuni mapena ndi makekeke ena kuenda pa njinga za moto ena pa mataxi onse aja amadikira mafuta ndiye kuti chuma chiyamba kulandasiyala kumayenda bwino ndalama sizinazika bwino kuchokera kumalikulu kupitanso kumaling'ono ngakhale koma. Pano boma lili pakalikiliki kukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa mafuta zomwe zimakhudza ntchito za mtengatenga mwa zina ngati imodzi mwa njira zothandizira dziko lino kutukuka pachuma. James Kachipa, MBC. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.